Ibá RNC News. Aijja 3 tarík Disembor 2014 buidbaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surki. Arkanor Mog dhakthore berahámir sáñte mari féler Rohingyare. Dhakthor Ei Mongor boyan U Than Singor hañsé. Rohingya musolman ókkolore Isai banar Tahere. RNC News ottú Rohingya hóboror tofsil. Arkanor mazé ze Rohingya rifuzi kemor mazé mozlum hísabe zindigi gorér, inor bútottú uggúa masum baiccár hálot. Goto 2 din age Aikkafor Barizafarar IDP kemp zibá niki asé, ibár mazé táke de uggúa fuattí fecáb gorí nofariyóre bicí tokolif far buli e fuawáre Aikkafor General Hospitalor mazé dakél gorá giyé. Ek rait baade dusrá dinor din maáre edde bafore hóbor diyóre fuawáre murda háwala goijjé. Eén hálotor mazé háwala goijjé de, fuawáre siriyóre, holiza gurda ziín niki luwa forín beggún neelaiyóre, bicí berahámir sáñte sílaiyóre maa bafore diyé. Ab hondilla gorí sílaiyé de e hotagán tamám duniyar cáikkar mazé pec gorá zar, onorá baiccáwar hálotor ekká soó. Héndilla becá-becí Rohingya maiyafuain ókkol ziín baiccá hálas ói nofariyóre Aikkafor General Hospitalor mazé giyé, honó uggúa maiyafua yó zinda wafes aái nofare. Beggúnore e kafer ókkolé berahámir sáñte mariyóre cóhid gorí félaiyé. Aikkafor Luweddo Kosile Dhakthor Ei Mong zibá niki asé, íbaye Bormar raza zibá niki U Than Sing asé, ítare hoódde, zodi ki Arkanor mazé asé de musolman Bangali ziín niki asé, inore tui Rohingya hók buli hoi dos de óile, tóile añára Bangladec loi miliyóre Bormare mari Arkan yián añára alok gorí félaiyum. E hotá óite elan gorí diyé Dhakthor Ei Monge. Dusrá nomboror hotá óilde, Busidongor elakat Taraing hoiyóre ekkán zaga asé, ziyán mochúr zaga, ziyánor mazé bicí issá Busidongor elakar manúic ókkolé gas edde bañc haçiyóre nizor zindigir hórak bana. Héndilla e bosóro bicí hodún manúic gas gosóla haçibálla, bañc haçibálla buli giyé, héntu duwá sairgúa manúic bicí duré foóñissé goi. Sáme hoddúr zaite zaite ekkán murum fara lot faiyé, murum fara foijjonto tará foóñissé goi. Acanok mazé taráre sairó dhákottú gíri fellé. Dekédde beggún boro boro háñtiyar loiyóre, yunifom findá, fottí zonottú uggúa uggúa mobáil ó asé, hoyek házar foijjonto militeri háñs findá hodún Mog ókkol tará deikké. E manúiccúnore lot fai toratori dóriyóre suk bandí félaiyé, át bandí félaiyé, becá-becí mairdór goijjé. Hattá ki manúic inore zorái dito saádde e obostár mazé murum farar murum ókkole hoódde, e manúic ín bicí gom manúic, tuáñra itaráre zorái nodiyó, itaráre zorái dódde óile mamela bicí lamba óibo. Ek nombor hotá óilde ki, manúic ín hámicá bañs gas haçiyóre añáráttu uán yián kine, hé hísabe tarár zoriya añára kessú faida gorí fari. Dui nombor hotá óilde, manúic ín ebar ziín niki gas haitto aiccé, iín óilde militeri odhar loiyóre taráre di feçáiye de. Héndilla manúiccúnore tuáñra zodi haçi félor hoódde óile, militeri loi tuáñra loi ekkán boro fósad óibo. Eén hoiyóre ar manúiccúnore ná haçe wafes eri diyé. Uwá eri dibar cómot e hotán hoiyé de, tuáñráre maijjí dóijji de e hotán honíkkare zodi hoóde óile, tuáñrár fara uddúa zalai diyum. E manúiccún mair hái baade farat aiyé, aiyóre nizor nizor hotá ókkol karguzari ókkol oinno bái endóre diyé, ziínottú hotáttu hotá Busidong foijjonto foóñissé goi. Busidong foóñsonor baade Borma hókumotor militeri ziín niki asé 200 foijjonto militeri zaiyóre Taraingor mazé zidún musolman accíl, beggúnore kédaiyóre lamai di félaiyé. Ó tuáñra zoogói, eçé hóraf manúic aiccé, tuáñrálla ocúbida óibo. Eén hoiyóre manúic ín beggúnore lamai di félaiyé. Yárbaade dhákottú ekkán Nurondong hoiyóre ekkán Mog fara asé. Mog fara híyanor Mogor beci issá ham óilde ki fan boror ham. Kessú musolmane eçé Titu Fokottí kessú musolmane fan kinibálla giyé, hítarare hoódde, tuáñrare zettú niki hoódde Ban Ki Munge Rohingya buli hoór, Amerikar raza zibá niki sodor Barak Obama asé, íbaye tuáñrare Rohingya hoór, tamam duniyaiye tuáñrare Rohingya hoór, tóile tuáñra loi añára loi ar noóibo, bicí tibi hoó 4-5 din tuáñra entezar goró, tuáñra loi ekkán añára loi hálot bicí hóraf dahá zaibo. Endilla uggúa lofzó boyan goijjé. Bangladecór Kutufalongor mazé táke de kessú rifuzi kemor musolman ókkolore dini Islamottú háṭaiyóre Isai dórmor dawot dedde uggúa manúic, zibár nam niki Abu Taher, bafor nam Soiyod Husen. Manúic óilde asolor mazé añára Ruáingga koum. Uottí hoekkán ziín niki fothó dahá zar, iín beggúne Isai dórmo kobul goijjé dé é manúic ókkola. Ítarar hátor mazé uggúa uggúa kitabó asé, iín niki Isai mazahábor kitab. Ar manúiccúnoré foittó mace 4000 dóri Bangla thiañó de. Dusára nombor hotá óilde, e Abu Taher hoódde manúic íba Kutufalong ziyán niki Dhakar Tukiya bazar asé, bazarot aiccé dé éçe, becá-becí hodún Ruáingga manúic ókkolé kucíc gorí manúic íbaré dóri felaiyé. Ehón dóri eré Ukiya thánar mazé asé. E Abu Taher hoódde híte óilde Dulazar hospitalor mazé táke, ziyán niki Kiristan hospital asé, beggúne siné. Híte nize baze ekrar goijjé dé, hoódde aññí bana 10 góroré ei Kiristan banaiyí dé. Kintu farar manúic ókkol ziín niki asé, hítara hoódde tokriban 50 góror uore maincóre, ite dalal boniyóre Kiristanor 50 góror uore maincóre Kiristan banai félaiyé, zibá niki fothó dahá zar.